Kimite Mheshimiwa Alfred Keter. Mheshimiwa, kakeng'alal, kaimwa ng'alek chechang chetinyegei ak ole uu emet, ole uu ng'alekab bandap tai, akot ng'alekab ortinwek, ole teptoi biik. Kimeche keker emetab Kenya. Ii agenge eng kandoik chebo emoni, ii agenge nemitei ine bunge, ii agenge eng biik chekere ng'alekab budget, chesirtoi ng'alekab ine, ole uu ng'alekab budget, ole kiboisietoi rabinikab emetab Kenya. Tos imwa ile emetab Kenya kowendi ole mie anan ikere ile imasat wendi taban, mamiach ng'alek eng ng'alekab uchumi nebo emetab Kenya? Mamiach ng'alek Elfas, ak amache ale kongoi korok amu kiamwa, kiang'alale. Kisiatou ng'alechu. Aker ale ngakobete kiy. Yes. Uchumi keng'alali rani, ko rabinik chekikwoe eng emetab Kenya kiro ke Kenya ko 1.8 trillion. Rabinik chekilipane loan chekikebesen Chinese mising, ak alak ko matwa ko local borrowings ak alak, ko tugul ko 850 billion. Ko ngiiste collections, ko keiste collections, iiste loans, ko ng'etu a trillion, less than a trillion, slightly below a trillion, amu 950 billion in budget. Budget nenyo ko 3 trillion. Mi sang trillion 2. Besendo nekitinye eng Kenya ini ko trillion 6 nekikebesen. Chebo oratinwek, chebo ne, chorset nemi koroni ko 6 trillion. Mungu kityo neingen. Mabat ki sikere kikowalak kandoik kot koik kasinywa komami kasi nekiyoe. Kong'etegei komut kasi akoi Jumatatu ko harambee. Kekonu million 3, billion 2, million ata eng emet kerondoti rabinik. Ko ng'eringen biik chendoi rabinik Kenya ini. Ko ngetebe kele onyorchini ano kole acha kimiachen echek. Kimie mieindo, kale koet mieindo. Kimiachen. Mami chemung'arainik eng Kenya ini rani netakomuchegei. Ndenyoru akot Manu Chandaria, an industrialist, komakomuchegei rani. Inyoru biik tugul. Biik chemung'arainik chekiauctioneni kila, chekialdoe tuguk eng Kenya ini komakiiti. Kialdoe biik mbaronik, kialdoe biik korik, kialdoe ne, amu kikoyait uchumi. Kikechorso kot komami rabinik, amako kararan economy. Makimuchi kerelease rabinik kobwa economy. Amu chechang kobendi China. Kikikochi contract China. Ak amache okas. Ane arap Keter komamwae taban, amwae kwen. Amu aborchinigei awo Kipsengwet. Mamache kityo awek kele kakile kekwea aik mbunge, kekwea anyor ng'echeret nelion. Kit neo ko ki Wakristo. Akot chema Wakristo ko Waislamu. Ko biik che Waislamu anan ko Mkristo akot ndewendi dini ya Kihindi, ko tugul ko iywei Kamuktaindet ako kase tanyor mnyonge haki nenyi. Kase tanyor amitwogik chi tugul, neos, ming'in ak biik tugul. Koyame konyor amitwogik ak konyor oratinwek, konyor kerichek, koba lagokwak sukul ak kesir kasi. Ko memukakse eng Kenya ini kesir biik kasi, amemukakse tikinya chi age tugul. Amuni kikoet mba, ko kawe tuyet kimi 64 Eldoret. Nekimi 64 Stadium. Yes. Ibo alechi Arap Kenyatta komi ak Arap Ruto. Chang chorik serikaling'wong oiste. 2013. Kakikwany kityo, kokoingen kityo. Kikikwanya ne mami kiy ne makimwa tena. Ngakas Kiingereza chemwochi bichu, cheketyin kila, kikoboekan biik. Omwochi kandoichu ole Kiingereza cho kikeyas. Makomache biik kokas Kiingereza chekilen we will transform this, we have programs, or electricity, sijui we putting up roads, we are putting up what. Mamache chi kokas Kiingereza, komi biik chemakilipani bandek, komi biik chekeoni korikwak, komi mwaita rani kakotesak beit barak amu VAT nebo chorset nekikechorso eng Kenya, kot ko mami kiy ne makali rani, kobek biik eng gaa. Mamache chi kokas Kiingereza ichoto. Motomwoe biik Kiingereza ichoto. Amotomwoe Raila. Raila komi gaa, okweket chomi ng'echerok. Momwoe Raila. Memukakse Raila ko, Raila kot ko kikotoretok. Nda komokomi Raila ain ketese mwanik, kokere biikab Kenya ola tugul kotelel Kenya. Asiona ole kioteresa. Makochorse eng emoni, kobek emet, ak otomoti ole Raila kila, Raila, Raila, Raila nin, Raila no, ak amache okas rani. Mat kotisyan chi kole makiyai referendum eng Kenya, lazima keyai referendum eng Kenya. Isupporten referendum. Keyai referendum, amu kikimi no bororietab Kalenjin, kimi kemache mbaret. kotelelchi national government. Amu makimache mutai kakechor mbaretab Kipsigis nebo Kabuchai. Makimache mutai kechorenech mbaret nebo Nandi kong'ete Chemomi akoi olimbo Kapchorwa. Kikakimwa wenyewe. Ako kiku Wakristu. Katiba ni ko nekit kochop kowani abortion. Kikipingan kele makimache amu nekit kowani ng'alekab abortion. And we are Christians. Kikalia si kikakiesye 2010 ako tomo kewal tukchotok tugul. Rani kiyan. Lazima kebar referendum ak kekosin ak bororioshekab Kenya si kichuchui. Kimache kichuchui wabunge. Kichuchui keisto akot biik alak chetepche cheu chobo Senate. Keisto viongozi chechang chekatar rabinik amu kiamisye kityo eng emoni amatesetai kiy. Biik che nyalildos ko nyalildos. Makarek ko makarek. Achek wabunge kelipanech komie. Ak ketinye korik ak ketinye kiy. Kobek biik eng gaa. Kimache kipungusan uongozi nemi emoni. So isupporteni referendum, keyai referendum. We have to do a referendum. Ngokas nemi. And is it possible? Tos rahisi? It is possible keyai referendum. Ako makiyae rabinik cho mwoe biik kolen keyai rabinik. It is not expensive. Ak imuchi kenyoru donors imuch kotoretech keyai referendum. Kinde questions tai. Mbaret ke devolven ng'alekab mbaret. Asikotelelchige, kimache ketelelchi ko Kinandi mbaret, asimanyo kopcheita chi age. Kimache Kipsigis kotelelchige mbarenywa. Sikonyalildos biikab Kipsigis rani sikomi Mau, ko kikiibe mbarenywa kong'eten imbo Konoin akoi Biu akoi Kipkelion. Ngiwe mi barak helicopter siker chaik. Chaik chemi Kipsigis, ikwong'e kityo. Komelen biikab Kipsigis ko kichame koba koot Masaek. Kimukomache koot Masai. Kikiyon eng mbaronikwak chemi ano Kipsigis. Ak kemache konai serikali kole yo kiyonu konai kole tindoi mbaret eng Kabuchai eng ano nebo Kipsigis. Kou chotok biikab Nandi. Sikonyalildos eng Kipkurere. Sikonyalildos eng Serengoni. Sikonyalildos eng Kabuti. Sikonyalildos biikyok mandoi mbaret komie. Kachilgei Nandi. Ko amu kikiibe mbarenywa kong'ete Kapchorwa akoi Chemomi ak nebo Savani tugul. Kale serikalitab Jubilee, serikalit netai nyokokoito ng'alekab title deeds, amu ngiker komoswek chechang, manachin komasta nebo Tinderet kikoito title kidogo, nyekeba komasta noton nebo ine olimbo Coast kikoito title. Kale this the government, nito ko serikalit noton neikomuch koker maslahi chebo mbarenik ak kokoito title deeds. So, mbaret ngoro nekere le nyolu nyekekere ak kerevivan ak keker kele kanyor biik haki nenywan. Tos ng'alek chetinyegei ak ng'alekab title anan konam biik mali national kou Nandi Tea, kou ano, chun alak kokonin mbaranoto. Mbaronik choto mami chi nekikiale. Kikibar koitalel. Multinational cheng'olole. Multinational. Okay. Mbaronikab multinationals ko mami chi nekial. Maal. Yo kiyonu biik, yo kiyonu akot che kikiyonu chebo Serengonik chechok. Yes. Chebo Kipkurere. Kimong'u biik che menye mbaronik cho tugul akoi nimbo Ndeben oli, akoi Ndururo. Inga olimbo gaa. Ko kikiyonu amu kiba forest amu kikerebe mbaret. Kikiib mbaret chumbek buch. Kemache kerivasan, keweke nyiketelelchi mbaret eng gaa. Kimache kedevolven land asikomi gaa bounatetab mbaret eng gaa uu. Asikekoshine kele chumbek ii, kong'etegei obat chaik chu kiokonune. Kiosomeshan lagok ata? Kiotech sipitalishek ata? Kiotech oratinwek ata? Kou notok emoni. Makoi kikweri emoni eb Kenya kote kotokonyalildos chechang. Memukakse emoni konakta tai, komi lagok che mabendi sukul, komi sigik che maamisie, komi biik che manyoru kerichek, kikonori biik kila, helpers. Ko ni kalechin ng'alekab referendum makiweksei ile. Lazima kipungusan. Kilen iker kasit neyoe Senate ko nekit kokerkei ak neyoe National Assembly. Kimache kipungusan kora members of National Assembly. Wabunge chechang eng yu kobo emotinwek, amisie kwamati mandazi kuyu kamwoe ama matoreti raia. Singele ng'alal Mau kobet chi nekang'alal koik echek. Siketebena kele arap Keter ngesis eng ng'alekab Mau. Kamakat komi biik che ng'ololdo eng ng'alekab Mau. Singotere oli eb chaik komi che ng'olole bandek. Komi che ng'olole ngano, komi che ng'olole chego. Kimache biik che ng'olole oratinwek, che ng'olole ng'alekab tumdo, che ng'olole ng'alekab mbaret. Kimache kochang kandoik che toretech. Ko amu kikong'ering'itu che toretech, kemache kipungusan kandoik. Solution nebo uchumi nebo emetab Kenya ko referendum. Memukakse kobunot biik PS ak mwanikab serikali amami kiy noe. Kobeku biik Mau komamache konai. Kimache biik che ng'ering'en che imuch kotetea raia. Simakilipani biik kila kokabek arawet kurani, ko katuiyo ak mshahara. Ang chu alak chu bo emotinwek chu amisie tugul chu, chu kakilipan mshahara ko koaine eng arawet konye. Arawet konye ko ane ak Tiren, arap Ng'eno, arap Kutuny, kobek. Che ng'olole ng'alekab bandek. Inyo Mau komaite biik somok. Inyoru biik konekit ang'wan che ng'olole ng'alekab Mau. Ngorcho biik chun alak? Ngeibunge ngelen ketoret raia, akot eng ng'alekab tax oin, komi che katyem ma koba toilet. Bendi toilet sikonyor mshahara ne manyoru. Nyoru. Kemache kenai kele kiyae ne eng Kenya ini sikipungusan korok wabunge. Kichuchui wabunge. Kaikai kondoiwech viongozi somoku eng Kericho County. Somok eng Bomet. Somok eng Nandi. Somok eng Uasin Gishu. Ako che teteoni raia. Nda kitinye 92 eng Uasin Gishu koyamech kosir wabunge tisap. Cheu chu okere chebo emotinwek. Che okere che kingelen kebe keng'alale ng'alekab ukulima kele kalya sikakechorso. Ngemi bunge komatweku. Mi che tomo kotwek kong'ete koit kenyit konye. Amatweku. Konye kiba sang kora, komami kiy nemwoe, wirech acheket king'ololdosi. Koba rallies ak kole, oo, kamach kong'em 22. 22 ko makiite kot kebeku eng yu. Kitube biik nguno eng Mau. Kobire chotok kura eng 22, mat keker 22, ama komi. Mami. Nging'alal kunoto mheshimiwa, ng'alechu tugul ko ine collective responsibility ne makat otuye kandoik tugul, wajumbe tugul asiong'alal. Lakini kito ne mite yu kemwoe kelen ine wajumbe che ng'alaldos manachi inyendet mheshimiwa arap Ketere ak wajumbe chun alak, ko ine o wajumbe chotok che kikitet anan che oboisiechini chito age eng ng'alekab 2022. Mokochini kasupport deputy president, bate mite chito age, ako kemwa mising kele mite Gideon Moi ne omeche okochi support inendet ne kata William Ruto. Noto amune sikomite ng'alechu tugul chu ong'ololi. Ane ko mami 22, ak abwati amache komwa chi kole kiamwa besho. Mami yoto. Ng'alekab 22. Makiite kot ko makitou ketoret raia sai. Amache amwaun Elfas. Melen abusan katemenan ale kotakiyai ne 22. 22 koitu. Ako lo. Ongesoru raia korok. Kimi serikali sai. Ne nekenyorchini serikali ne kimi? Ngocheng'e age nebo olin ak ni. Ak amache okas rani, mabo ane cho kilen ati, "Oh, tai kakile sikenyoru kityo, tai kenyoru nebo Kalenjin." Hakuna. Kaikai kobek. Mami chi neleni. Kisikesopche eng bororietab Kalenjin ko yukikonyo Kibaki. Kikitinye Arap Moi for 24 years. Kwa che kiimuch. Lakini betut nekinye keng'alale ng'alekab bandiat, kot konam beit nekararan, Cheiko ko Kibaki. Nekikibwotyini kele kakebeku. Kesiru biikab kele kakimuchi keempowanech. Lakini biik alak che akere eng yu kot kemetochi emet, kotokchinech harambee. Makimache chito ne nyokoiwech harambee, kimache chito ne konech ndwanut, makimache samakiat. Biik che kakong'et che ng'alaldos ko ng'ering'en. Kou yu kamwaun. Melen katemenech mang'alal, akot chotok kimwae, ko amu kakiesye. Ane ko melen kikisirgei ak Arap Ruto, kiaesyochi Arap Ruto alechi mete tiren, kondochi agriculture. Kole Arap Ruto mache pchumarindet. Koit pchumarindet mengen bandek. Kole kikole kuu rabwonik. Mengen bandek le kikoldo. Kemache chito neingen tabutab mkulima. Ko kiamache tiren angen ale toreti biik kong'ete Moiben akoi chechok chebo Nandi, akoi chebo Transmara, akoi chebo Trans Nzoia. Amu ingen ng'alekab bandiat. Ngitebe Arap Kutuny kongen bandiat. Chu alak chu komengen. Ama ng'alale. Singichunu ko mara ko Chepkut. Anan ko mara ko Mheshimiwa Tiren. Anan ko mara Mheshimiwa Kamar. Che ng'alale ng'alekab bandek. Ko chun tugul kasisyo. Kuyo matmi bandek. Ak kobati sigikwak. Kit ne kamache amwaun Elfas, namache ikere. Abwati ale tomo ikere ang'alali kurani. Ang'alali ang'wendo amun. Ang'alali rani akase kandoik komutini mi Mombasa olo mi olo, ko kabek biik Mau. Ma kasarta ni nekisomoti kura chebo 22. Ongesoru biik chok eng Mau. Mayame rani keng'alaldosi kobeku lagok chok chebo Mau. Lagok chemi koristo che kikibele korik chemi gaa. Che kanyalilso. Mandoi mbaret, mengen tai ak let. Mi biik che kialda mbaret eng olimbo Kanoi, che kialda eng Bomet, asinyo kokwal mbaret. Ore chu kakoba barabara rani. Maba lagok sukul. Mi gaa ak lagok. Mi lagok che mengech, che miandos, che rirtos, che kanam tung'wek, mami kerichek, mami amitwogik. Kobek biik chok, ak kelen kimi serikali, ak komi biik che borchingei kosomoti kura, komandoi. Ong'alale nee kura, nyekilen kekas kong'alale Raila. Raila ko mami serikali. Amache okas komie, mi opposition ako kimanda. Kot ko kinyo handshake ak kokatkei ak Uhuru ak kwai tuguk che kiyai. Ako kot ko kikokinyo kotoretok. Nda kimanyo Raila rani ak kokatkei, ko ain kakites mwaita kikiker oratinwek tugul chebo Kenya. Biikab Kenya amu kinerekso. Kibetyi chi nekendochi. Ko kikararan sikobirech simot, keker ole kakikwerito emet, kewal emet kwo tai. Kit namache kokas kandoik ak kokas rani. Otoret bororietab Kalenjin, mami bororiet age ne toretok oiku president. Kot kobo oiku president eng 22 olin anan ko 27 anan ko 32 konyone, akot ane amache aik president besho. Makiiku president kot kobek biik chok eng gaa. Mayame rani kele chito nebo Uasin Gishu kokekonor boisiet. Cherang'any kikonor boiyot nekile Arap Samoei. Koketyi kokonor Arap Sitiene. Ne kikekonor kele kakile kisirto boiyot amatuiyo ak rabinikchik. Keyokto lakwet kole kele mamang rabinik. Kiba kiawe akoi Ziwa. Ngochundoi Ziwa kekonor boiyot Arap Tororei. Boiyot Arap Tororei ko kiwo kotokoyoche cereals. Chang boisiek nguno biik sigikyok chebo Nandi, chebo Uasin Gishu, chebo Keiyo, chebo Trans Nzoia, cheyoche cereals, tomo kelipan bandek chebo kenyit konye, ako nekit koborso. Ako tomo kemwawech kele ng'o nekiibu bandek, che amu kokile kimi lainwek aeng'u, nebo wakulima ak nebo chorik. Nekilen keteb kele kokile biik chok chebo Metto. So, nguni tomo keteb kele ng'o. Mheshimiwa, yenwa atebenen ng'olyondoni, amu ine kito noton nekokoromit kabisa ko ine ng'alekab boroinwek, ng'alek chetinyegei ak ng'alekab sector nebo agriculture. Ab Kalenjin kotegemeane ng'alekab agriculture, tegemeane ng'alekab baetab kiagik, chucho ng'alekab chego. Lakini kimwae kele eng kasarta nekoi ko kikonom bororietab Kalenjin docket noton nebo agriculture, lakini tom kobit walutiet age tugul, makele kotougei ng'alechu. Kikenam ng'alekab ministry kong'ete olikinye ko Ruto arap Kirwa ko minister, kebwa kityo kounoto akoi nguni. Tos mekere ile miten nyalulet eng komasta age, lakini manyolu kelaumen kele amu makikochi anum bate nekit kandoik icheket chu, chekakikwei icheket chu chetindoi shida. Kit nekikobarech Elfas, ko makiken amune sikemache akot kindo. Amu mwoe biik alak kole kaikai nebo sang kosir nekobo ko kikochi docket noton nebo agriculture makat kowalak. Ikere, kit nekabarech ko mano. Kandoinatet nebo Metto nebo maana. Elfas, lazima ketinye agenda siketebe serikali. Kingebwa ak URP ak TNA keforme serikalitab Jubilee. Akere ale kalya ango matesakse beitab majani chai. Amu bonus chechok ko kikilipani bororiet age barak, kait 40, komi chechok 20. Namache amwaun alechin, kobet chi nekatetean bororiet. Ane ko a mjumbe nebo Nandi Hills inegei. Ma mjumbe nebo Kalenjin. Itu chaik eng yu ikere kakichil bikyok, kakirebe siling 20. Itu chego eng yu ikere kakirebe bikyok nekit siling 10. Itu bandek ko kakirebe bikyok tugul, kakirebe as makilipan. Amu kakilipan makorek kong'et bikyok. Itu bikyok kimong eng Mau, ko makat keng'alaldochi, kobet ole keng'alaldae. Amu makimi barak, ama kimi ng'weny. Kimi bunge man, makat keng'alal. Lakini sautinyo koter ak ne kamakat ko barak. Amu kakimi serikali. Kingonam Raila emet kong'ete 2008 akoi 2012, ko kitech korenyi kot ko rani bypasses chemi koronotok. Kiwal emono kot ko kekase rani ale beitab samakiat koter ak nenyo. Amu kirib, ipkoribe kot ole kikestoi samakinik ak kochopchi oratinwek kot kimondo samakinikab koronotok nywa. Kechop biik oratinwek ak kechop airport nenyo kolilda. Kewal ipkewal sipitalinywa nebo Nyanza Referral Hospital. Ko kinyo nenyo nekiteche Arap Moi rani referral, kou le u bikyok. Ruitos biik somoku somoku eng kitanda. Ngiwe Kapsabet kou notok ole u. Iwe Kipsigis kou notok kerichek kwak. Inyo airport nekiteche Arap Moi kotomo kiyapta 500 meters chekimakat kakiyapta. Ilen iker Eldoret kou le u bikyok. Taonit nekikong'etwech bororietab Kalenjin neo ko Eldoret, kikwo Nakuru. Ngilen iker bypasses chemi Nakuru, komi barak. Nyeitit Eldoret mami bypass akot akenge. Ngimache iwe Iten ibunu airport, ikeikei. Ibunu Elgon View, ikeikei. Kuchin mami serikali. Imache iwe Turbo olin ko tabu. Mami bypass, mami ki. Kisis taonit ko koerng'eng. Kuyo kimi kemi. Ko alechin kwami Bungoma amut. Akwong ale bichu eng Bungoma chemi serikali anan icheket. Amu kanam lamit kong'ete Kitale akoi Webuye amasu akwong. Kimongen ale kiketech emonotok kunotok. Ko eng korenyo ko kwong. Kamwaun kora, ang'alali rani komi bikyok chebo Mau chemi sang. Amu kikimong mbaret. Ang'alali rani komi biik Kuresoi chu kobarekei oin ak biik. Komi sang rani miandos lagok. Ko kit ne makat Elfas nemache ketebekei. Amu ketebena ilecho kiyoito ano ng'alechu kobit hesabu sikotuiyokei biik. Sikobit solution. Echek keng'ololdosi kuni. Maketab Arap Keter komamoche oleya. Amami ng'alekab 22 ami biik alake. Amache okas rani. Amat kotebena chi. Makitebena ane 22 komi biik che tomo kelipan bandekwak. Makoi kitebena 22 rani komi biik chebo Mau chemi sang. Mosomote kura nebo 22. Makoi iyan akot Kamuktaindet. Meyani Jesu Kristo. Kesomote kura, anan kesom kele kakimache ni, ko kabek bikyok. Tomo kelipan bandek, tomo kesir lagokyok, tomo ketekwech oratinwek, sipitalishek kou ole kiu, Airport kamwoiwok ule u, oratinwek bypasses chukai ko ule u, mwalimuinik chebo KU koyokse. Kiale NSSF mbaret eng Eldoret. Okay. Nyikerebe, ak kele kibo prisons. Kimaaldochi NSSF. Nyekilen keteb ko mami chi netebchin, ako mwalimuinik tugul chebo Elgeyo Marakwet. Kilyon asikobit tuget nemuchi kotoretech kemi serikali? Simati kebe serikali kuu ye kikibendi 24, kobendi biik alak kenyisiek 3 kowalak sobenywa. Yeah. Kimache kebendi serikali kebe ak agenda ak biik chemamache kosopchigei nebo moenyi inendet, netechegei. Ne ngeng'ololi rani ko lamit nekikitech kechokchi ko newendi Sugoi. Amu kabunu chito age Sugoi. Atya nyiketokchi nebo Kapchagiri. Chelewan chechok. Lamisiek chekiketech eng Nandi ko chekikonu Kibaki. Newendi Baraton ak newendi olimbo Kabiyet. Ngoro lamit age? Amache kiborwo lamit agenge nekikitech eng serikalitab Jubilee. Agenge eng Nandi. Oborwo, nebo Uasin Gishu oborwo agenge. Lamit nebo Ziwa ko kiteche Kibaki. Kitou Kibaki ak kotam kinyi kindoi rabinik kakonde tayari kenome serikalit. 2013 ko kakonde rabinik. Nyiketestai. Kou notok nebo Kabiyet, kou notok nebo Baraton. Ngoro, chebo Uasin Gishu chokchi ko newendi Kapchagiri. Amu menye biik alake. Nekokisome kele amu menye ii, kalya monyo meny ole kimenye akichek asotekwech lamit? Angocheleweshani chechok kondoi contractors chekoibe rabinik akobet emet, matekokse. Kong'ete Keses konyo Ollessos, keba kong'ete Imaki akoi Nandi Hills ko tabu. Mabendi biik. Oret nebo Tinderet, amwaun rani, ko kikinde contractor nememuchegei. Kimache akot ipketuiyo ak biikab Tinderet ak ker oranato komanda contractor, asikecheng'wech chito age neimuch kotech oret komie, oret netepche neu ni kwole ine kwakere eng Bungoma ak akere eng oldo age. Yes. Ngoro oret nebunu Kericho nekikakimwa kele bunu Kericho sikomong'chi Tinderet? Kocho oratinwek choto. Ni oret nyon ne main, kwakase komwoe chi. Main kong'ete Eldoret konyo Kapsabet ak kwo olimbo Kakamega. Ikwong'e, mau oret nebo biikab serikali. Rechait, kikekinokin kila, kikine kenyini, kekin kenyini. Okay. Sikokerkeit Kipset ak Kiptep. Okay. Kokerkei oret nyu neng'ete olimbo barak olimbo Ainabkoi, ak konyo akoi Kimaki, ak kwo akoi olimbo Chebarbar. Amache atebena bororiet. Kibendi ano? Kibendi ano? Amu kakondo, kang'et kandoik chemi tai kosor chechwak chebo emotinwek. Sikondo rabinik mandochi. Okay. Sikekure campaign kokon chito million 3, kokon biik chun matindo. Amu tomo kelipan bandek, tomo kelipan chaik, makolipani chi chego, kakobek tuguk. Kamwaun ale beitab bandek kenyini kokerkei ak nebo kipsoiywet. Yame rani man kabisa kemi serikali. So nguni kemwa ile, nguni meing'alale ng'alekab 2022, mas koteben chi ng'alekab 2022 oli. Keng'alale oli. Lakini nguni, Mheshimiwa, eng nwakindo tu maybe eng minitit 1 sikochi kora kastoik amu kasarta ne nwach. Eng 2022, kandoindet ne kwee biikab emet ko kwee kandoindet neu nee, ne tepto ano, neu nee? Yanu ateben noton nganda kele memeche keteben ng'alekab 22. Chito neeku president nebo 2022 ko chito ne tepto ano? Amache ane komwowech chito kole kikwo ine ne teleli ak komuchi kwo ine. Amu ngamwochi kosoma bororiet, ngoma obeti, obeti. Ane amwae imanda amu aborchini Kipsengwet, mami kiy namache kamwoiwok. Bichu ma lazima andoiwok kila. Ndoitu alake kondo. Kandoinatet ne kararan ko neu nebo Arap Seron ne kindoi eng Nandi East korenyu. Mawo kiy, matindoi oret, matindoi kiy. Kerkei ak nebo Chelagat Mutai ne kiwo buch. Kaikai itebi chi, kitore kenying'ung amu ngamwaun rani Elfas. Echek tugul kebendi. Bar mbaret nebo 100,000 acres, ak nikaib, nemaib mbaret ko tugul kolyone kobeku. Kibeku tugul. Ongiyan kele kibeku. Kot kebeku ak kemetoi tuguk tugul. Yeah. Ama ko ile akot imetochini lagokuk amu meto. Alak akot nyokule bangi ak kwalda kobek amu ng'okistoni echek. Kit namache arap Keter ane, amache kotelel chito kole kikwoiwech ine. Kokimi serikali kong'ete 2013 akoi 2017. Yeah. Ne nekokwaak eng bororiet? So, nguni asikebe tai. Nguni keng'ololi nguni bichu ng'ololi chemi ng'echeretab president kong'ete DP ak cho tugul cho. Ko lazima komwochi kole kiyai ne. Ko matindoi track record neimuch. Kimache kolechech kiyaiwech ne. Bandek rani ko beit no. Yame ko beit ko no omi barak. Tell us what you will do. Makimache cho kilen kityo tai kobo bororiet ati muriat kobo kolion. Makomi ng'alekab murek. Kimache chito ne sorwech. Kinyo kosorwech Kibaki ako kimakobo bororietab Kalenjin. Kimache chito ne soru biikab Mau, mat kinyanyasan keon ku sesenik. Kokion lagok ak chepyosok ku sesenik eng olimbo Mau. Ore no nguno ngang'alali rani komi biik Kuresoi chemaruitos, matindoi kerichek, matindoi kiy. Ang'alali ko biikab Uasin Gishu tugul. Yes. Kotomo kelipan bandek. Kou chebo Nandi. Okay. Beitab chaik kechorene siling 10 kila nebo bonus. Makimache chito ne lazima ko ing'o. Akot nda ma idiot ne iku president nebo Kenya ko matinye shida ane. Tai kityo kolipan beitab chaik komie, kolipan chego komie, kometoiwech mbaret nebo Nandi Kaapchain yo komie, korib biikab Mau konyor mbaret komie, korib biikab Kipsigis konyor mbarenywa komie, ketech lamisiek, ketech sipitalisiek, kobit kerichek, koba biik lagok sukul, kesir kasi lagokchok. Mami chito ne lazima komi yundok, kot ko memuchi itorete, ko memuchi itorete. Moberberke. Kimache kele osaru bororiet sahi. Beku biik kila. Omache kobek biik ak auyo? Beku che yookse, beku che mayookse. Ako nyalildos biik. Lazima keng'alale kele ne. Ak amache alechi kongoi tetutioni bo Chamgei, muguleldab Kalenjin. Kongoi, kongoi mashabiki. Amu ichek kong'alali imanda amakilipani. Nguno ngilen iwe Kapsabet rani, ko biik MCAs ko ata chemi Kapsabet County? Chang. Lakini ata che ng'ololdochi raia? Anan ribe mshahara kobek arawet kuni ko tai. Ilen iker National Assembly ko kitya wabunge chebo Kalenjin? Nekit keite 60. Lakini kalyan koik bandek ko arap Keter ak Tirem ak arap Kutun. Koik ng'alekab Mau ko arap Ng'eno ak arap Keter. Kabando chun. Okay. Ilen iker kidogo ko ine ko Chepkut. Kotoreti ang wabunge. Nda kiitun wabunge komekwong'e. Akot ndetebe bororietab Kalenjin ile ata wabunge chebo Kalenjin kokwong'dos. Mi che mengen akot wabunge nenywan. Konganyone rani kolechina biik sinyo toretech. Alechi ngano, kole Nakuru kora mi shida neketinye kolo. Amut kobirwa biikab masab mwisho olin. Kongo arap Tuwei amu tieme akine. Ikile teteoni. Arap Tuwei agenge kora arap Tuwei ne teteoni. Ak ikere ile nekit kokonai raia. Amu nekit chi tugul ne teteoni raia. Ko ya koba tuyet ketoche koterit. Okay. Raia, ya koker chito ne mateteoni ko mat kong'alal. Mokochi nafasi kong'alal, ng'alale ne? Kongoi. Kikochi biik kongoi mising Mheshimiwa Yenu, ak kikochi biik nafas ak ichek kochangian koteb tebutik, ako ine asome akwek tugul chotok chobendi ng'ololi, akonon nafas kidogo, asikobit ong'alal ak en 1 minute age tugul, amu sait nekitinye, abwote Mheshimiwa kibendi akoi saa 3, sawa, amu imandoi. Okay, sawa. Kongoi mising. Aya, ako ine akere kotoko akoi saa 3, simwochi biik ilechi amune simande, nyeke sikonai biik kole amune simakwek ane, nekaon amu itinye nafas neng'ung'et komie. Eng SMS ko 22242, ne ng'oliot Chamgei, ak oret noton nebo Facebook ko fan page nebo Chamgei FM. Akere biik chechang chekakosir SMS eng yu, ako ine, ngotaune ine, okay, Stanley from Kiptangusi, Kurgung, Masuri, kongoi mising Mheshimiwa, always mark your words, kale ine, I always mark your words, kale which they have come to pass from the, kale kewete arap Rukutim, ng'alekab NYSSGR, ng'alek tugul cho, ng'alekab committee, bunge cho tugul, etc. Kale you are, kale i mautyo, kale join hands with my MP Jembeinem, Kutuny Tireni and all like-minded leaders to give this government in check. For Raila, want to remind him that he who comes into equity must come with clean hands. Notok ko Stanley, kongoi Kiptarbei eng Nandi Hills, kale mami kasit, arap Kiptarbei, chichi, icho ko kutit buch, kale mamite kasit nae eng Nandi Hills Construct, kale kokochi kityo. Aya, kongoi mising, kale arap Kiteri, komasir komie. Komasir komie. Kale kure Kiptarbei. Aya. William Tanui eng Molo Marwa, Nakuru County, Kuresoi South, kongoi mising, Elfas Lagati eng tetutik nebo rani, kale ine, akot iko Mheshimiwa Alfred Keter, kale nebo Nandi Hills, alenjini karibu studio nebo Chamgei, mi tebutiet ni asome wabunge ak senatek kochop bilit neibe kwa bunge kotoret boisionikab kok ak boisiekab kok ak nyumba kumi, kale kwa mshahara amu seretos boisiekab kok eng emetab Kenya amu icheket cheribe kokwotinwek chok eng county. William Tanui no eng Molo Marwa. Aya, Captain Kwaisile Muti Flowers, Kericho County, kale kwanza imekuwa muda mrefu kwa mheshimiwa kusikika, kale tos kiwano kale amu kikoek kasarta nekoi, kale amekuwa wapi ili kukosoa uongozi wa Jubilee na viongozi, kale hakusikika wakati Mkenya ananyanyaswa VAT, kale maikase ng'alekab VAT 2018, maing'alal mising. Kale ine, kale, okay, kale Ruto arudi chama cha KANU, pigia haki ya Mkenya, Mheshimiwa Keter, hapo hata kale pigania haki ya Mkenya, kale usiogope, kale mbele na Silas Tiren, ninyi ndio tunawaangalia. Shukran. Aeng ndio kityo amu chang biik ama koita asoman tugul, Willy Kipkoskei, Willy Koskei Kiptaritik, Kreselia, Elfas, koran kabisa kongoi. Asupporteni, kale ine, I support, kale speech gave by our political leaders region. I support opposition leaders, real. Anyway, kutesa so notok masira komie. Abraham Sururu Elfasi, kusema ukweli, DP aliongea ukweli, kale Jubilee kuna neno, kale yake kuwasaidia gavana, kale pikipiki 150 Boxer yenye ilipoteza. Aya, tinye keker chotok chebo ng'alekab Boxer ak alak. So, amache akonok nafasi eng nwakindo tu kityo, yes, yechutu kityo 1 minute, 1 minute, 1 minute chi age tugul, asikoteb tebutiet age tugul noton neotinye. Kongoi. Kongoi. Achamegei Arap Kisario. Anan kokobet sobonwekwak amairo chepkondokab health. Achek ata kabatikab chaik ak ketinye shida kabisa amu nguno man kakile kimite tuko pamoja man, lakini selen iro beitab chaiat nebo Nandi Hills oli ak Kericho ak Central koter kabisa. Ako Nyeri kabisa konyoru. Kwame biik kabisa biikab chaik, lakini acheket chekebune shida. Alechin kityo Mheshimiwa Alfred Keter, testai kunotok Mheshimiwa Kipsigak neng'ung'et. Jehova koboten ak kotelel koboten ak koboten tugul tun omi orit biikab Kalenjin. Kityo alechin Mheshimiwa testai kunotok no kibo blacklisted no. Vijana cha iko blacklisted cho. Otherwise kityo kiungani mkono Mheshimiwa, mami ng'alek. Kongoi Kisario. Kongoi Kisario, kongoi mising. Arap Gogo kora 1 minute, Arap Gogo kora, chamgei. Kongoi. Kongoi mising, kongoi mising, kaikai, Elvas. Yes. Akasin, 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 yes. Achamegei, achamegei Arap Gogo. Kongoi, kongoi, kongoi amu kaikona nafas sikobit keng'alal, ako kongoi amu kaikur Mheshimiwa Alfred Arap Keter, mtetezi wa kamili, ako chito netegemeane biikab Kalenjin eng imanda. Kongoi. Kongoi. Okay. Kongoi. Aya. Kongoi. Kongoi. Kongoi, kongoi mising, kongoi. Ngebe Kuresoi, Arap Sitene, chamgei. Arap Sitene. Chamgei, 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 boss. Chamgei, chamgei. Katwa mheshimiwa bwana, katwa. Achamegei, Paul. Mheshimiwa, kaing'alal. Pongezi, pongezi eng le kaing'alal bwana. Miten ng'olyot kityo neketebe, kele koti Wajumbe alake, kemoche Wajumbe kochech tuguk kwomishe. Ingen ile omishe biik. Yome itoret raia. Kochun ngot kocheche ng'ulek bwana, sikichun. Komoche ale mheshimiwa pongezi eng le keng'alalde, ako pongezi kora eng le itonondo ak boriet. Kakotebenin chi kole kimetou ng'alekab EAC. Amache imwa ki at least kibo in wajumbe cho kikoesio tugul kole mabire kura. Ng'olyot age nekomoche mheshimiwa asomin, kele chang biik chekurin, ikeker ngomi tabu, omi ak raia, komi tabu shabik, omi tabu shabik. Komoche kityo asomin mheshimiwa, tun Saturday kemite korab wepto speaker nenyon nekibore Ben Eto. Oh, Ben. Asomin, akoi yokwok bichobo in, bichobo kokiyon komasin bo Maasai. Kole tai mukunat imwochi sai ile tun inyon au. Okay. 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 Kongoi, kongoi. Kandoindet, 1 minute, kandoindet. Hello, chamgei. Chamgei. Chamgei, chamgei. Kongoi, kongoi kabisa, Mr. Elvas, kotwon kabisa mheshimiwa kokaya president yu akabutuni. Achamegei kandoindet. Amun nguni kabisa ng'alalet ne nekit kokakomwawech en yu, akere ane ko nekikamwa kong'ete yu kinye amun kicham koteteoni kabisa raia kong'ete keny. Abwoti bwana Elvas. Oi. 2015 kokanyo koroni nyonet Kuresoi North, kikonyo kaniset nekikuren Tabain en Southern Luyan yuno. Lakini kinyo komwa kabisa kole kasarta noni neyoche keyochin biik imanda bichu kalewenech. So asibi kabisa ng'alalenyin ale ba nyone kora nimwoe nguni ko nikimwoe yukinye. Kobor kole mamiten chon kewolowoli ako katok kele inendet ko mwanamboto ng'alekab asoya. Nebo keng'ololchine imanit kabisa, kayan tumindo non kabisa. Okay. Kongoi. Mokiole. Mokiole amu momoe kial imandab biik. Okay. Bas, kamwa kora amwochi kongoi amu miten kit nekakotiny agenge kotinygei ak ng'alekab Mao. Ibakete iman kabisa ipiman, ko mamiten, nekit komamiten kandoik chekokotwek akobo ng'alechu en Mao. Okay. Lakini icheket bichu basi nakas former governor nikibo Bomet, ikose ngong en olin kokotos, oini kaikas Alfred, ako nguno bokobit chito age tugul kekere Alfred ak kelelen kalyan Moscow. Aya, kongoi ne kandoindet, kongoi. Ak ketinye biik chemi. Kongoi nyikonik. Kongoi. Kongoi kabisa, kakotiny ng'alekab MP nebo Kuresoi South en ng'alalan. Aya. Aya. Kongoi, kongoi, kongoi. Kongoi mising, kongoi kandoindet. Aya, stop simoshek, abwatun kityo akobo ine keswekab bandek kobun kampunitab Monsanto, DK 777, nito keswot noton nekararan kabisa, ako rurin kabisa. Ekait agenge kokon kong'ete guniok 34 akoi guniok 36, noto ko ekait agenge ako tare betusiek 130 kityo akoi betusiek 150. So keswondonitok kekole komoswek chotok che kororonen, komoswek chotok che medium, kou komosta noton nebo Bomet, komosta noton nebo Narok, miten komoswek cheu chobo Kericho, Litein, no tugul no, yani transition areas kekole keswondonitok ak komoswek alak. Keswondonitok ko ine rurin, rure konyil double double, yani chotok ko lagu konyil aeng, ako kora kit age kora keswondonitok ko maneti mionwogik, kararan kora kwanyiny kimyenyi, ako ine kararan kora kimye, kora akot ikese eng mbar, komemin ngot iboisie mashinit, ko keswondonitok ko kararan, ako makeswot notok nekonu kaimutiet. So kunotok keswondonitok ko kararan ako tindoi kiloit anyun, tindoi kiloishek iyende guniok tugul ak ipakan inde guniok, bas amache alechini konyikisen. So rutechi nguni Agrovet age tugul nekiteneni ak ibiteb DK 777 kobun kampunitab Monsanto, keswot noton nekararan mising. Ako ye mutai takonin akobo listit notok nebo Agrovet yotok imuch inyorchi keswotab DK 777 kobun kampunitab Monsanto. So amu sait neloboti, ameche akonin Weldon Chebole, just a minute, strictly 1 minute. Weldon, chamgei. Hello? Yes, chamgei, Weldon, 1 minute, karibu. Yeah. Kongoi Weldon. Kongoi Weldon. Kongoi kabisa en ng'ololwech, ako kongoi en bilit nekikakas kikiib kwa parliament. Ako nikaiteteachi temik chebo bandek en yuno kelipan. Ko kit kityo nekamach ateben mheshimiwa. Ilyonen en ng'alek chebo Mau? En mbaret Article 40, ko yon kikobur chito en mbar for more than 10 years, konyolu kikochi title, anan keyochi compensation, whether kotindo title anan komotindo. Okay. Ko ilyonen en bilini tot iib kwa parliament asi keng'alalen kot asikeker en yoton biik chekaket kole momoche kesapoten koker biik choton kakutik. Okay. Ikere en yeuto kora kelelen olyonen en parliament sikoibu reform. Here is a case, sikomi problems ichuto, kou ng'alekab agriculture. Ko king'et deputy president kosapoten chito nebo Wajir, chairman nebo agriculture, against the will of the people nekimoche kikochi Silas Siret. Okay. Ako Silas Siret ko mkulima nebo Uasin Gishu. Miten issues about wakulima. Okerkei tuwa, kelyonen asikeker en future. Amache asapoten kole omong'u alliance MP chemengech cheteteanchin biikab Kalenjin. Okay. Ak itya kelenchi deputy president, ngot ko memoche isapoten biikyok cheu Silas Siret, cheu Alfred Keter, ko kebeesioni. Kongoi. Bichuton ngunon chekatononchi kora chekebwa chebo forest. Ko chekakindo chito ne nenyonet. Aye. Kokakech kosir kinde neu Tobiko nechukonu biik. Kongoi mising, Alfred. Tugul sautik ko kikas ile makoraek chekikale kisten iwe gaa, ko kikas sautik biik en Court of Appeal, ak keeben, ak itya kewekyin kasit, ako future ko kararan. Aye, kongoi Weldon, kongoi Weldon. Kongoi. Kosobe biikab Kalenjin, kongoi. Kongoi Weldon, kongoi mising Weldon, amu nafas nenwach Evans kora komureta 1 minute kora. Evans, chamgei. Elvas, Lang'at, iyamune? Iye, chamgei, chamgei. Ikatwa arap Keter, mheshimiwa nebo Nandi. Achamegei Evans. Kongoi mising, kongoi mising Alfred Keter ele karing'alal, kaing'alal iman ng'alek ak keipchin it. Lakini kakisub ng'alek Alfred Keter le ng'ololdoi, ko kaing'alal kora ibeteste kiy ng'wan netinye nemobo bororietab Kalenjin. Kakoik ter bororietab Kalenjin en ole ng'ololdoi. One, ko kemwa ile kiwirote Harambee. Kemwa ile kiwirote Harambee. Ako Harambee kimotougei, kitougei Harambee kong'eten komiten Arap Moi kora. Ko kitam kowirote kora Harambee Arap Moi, nyokoteche Motiongroy. Ko kemwa ile kiwirote Harambee 3 million. Ko keit kora ile rabinik chotet ko chekichore. So, monyo kemwa kele kichorsei Arap Keter. En wakati nikikiliponi Anglo Leasing ko ki wakati nikibo Jubilee. Ki wakati nikikiliponi chukibo Golden Park ko kikiliponi Jubilee. Kikiliponi Jubilee. Ko nyo kemwa kora en wakati nikibo Arap Moi. Kemwa beitab chego. Kibetos rabinikab chego en wakati nikibo Arap Moi. Ko kibetos rabinikab kawek, ko kibetos rabinikab chaik. Ako chito kora nikikoito mbarenikab chaik ko ki Arap Moi. Ko Jubilee. Chon kora chon menye Mau chon kokiwonu chito nikikoito kora mbarenik ko ki Arap Moi. Jubilee ko kimako wakati nebo Kibaki. Okay. Ng'alalu Arap Keter, kot ko uon iting'en kiy ng'wa Deputy President. Le kaing'alal ine, ibong'u ine ng'alek. Imwae iting'en kiy ng'wa Deputy President. So, kotiny choto to. Ng'alale Nyanza ile chang chorik. Ani Arap Keter ak inye iwekchigei ile kiribe bororietab Kalenjin. Tos inisisike ak echeken che chechok rabinik en bororietab Kalenjin en Kenya ni? Kongoi. Unoto. Kongoi. Deputy President Arap Keter, kwano le ng'wan en inye? Aya. So, kotiny choto Evans, kongoi Evans. Kongoi. Kongoi. Inye ne kiwonoten Arap Keter. Kou nee? Aya. Unoto. Aya. Kongoi. Ituk chotok Evans. Aya, ituk chotok. Evans. Amache ituk chotok Evans. Oi. Yes, Evans, amache imande amu ine sait ne kakobek, yes. Ak Mheshimiwa Keter. Yes. Kongoi Francis. Nebo Nandi Hills. Eng ng'alek che kaumwoiwech ako kaonetech, hasa achek biik chekibune ng'wonindo mising, ng'alekab ukulima, tom kelipanech bandek chebo kenyit konye. Ako oroni nguno kekes bandek nguno Uasin Gishu amami ole kindoi. Beitab chego ko orono, tom kotesak beit, lakini kali amitwogikab tuga. Amoche kityo awon ale Arap Keter ko chito agenge nekikotetean bororietab Kalenjin mising, komwoe imanda nemakikere. Ama kimoche kebwa kityo eng side nebo sycophancy. Ko kang'alal chi age nekang'alali nguno, ko kang'alale side nebo sycophancy. Kaking'alale achek side nebo ng'wonindo nekikochilech achek ko ki bororietab Kalenjin. Ma ngimyoni chito kwamin borto tugul, ak yeiro chito age ne itetean nekoryochin kosir miondo neitinye. Koro chito miondo neitinye. Ki miondo nin age nin. So kito no kimwoe achek hasa Uasin Gishu, ketinye tabu kot mising. Ako ng'alek tugul chekikomwa Arap Keter ko kikoek iman. Nguno wakati nekakekes bandek, kiyote sukul kingoi mi lagok chemi college, meche keyat sukul kingoi. Mite bandek iman chekekolse. Lakini kilipane nee sukul, kilipane nee college? So, meche kemwa kele ngot king'olison bo referendum, kang'olison bo referendum no. Ngot konyo referendum kebire kabisa 100%. Kongoi. Kibire 100%. Kebire amu kere chi nemi barak yu. Kibire amu ng'wonindo nekitinye, kimoche kechuchuch wajumbe, kimoche keba regionals, ak kemoche kestay nominated, ak kechaguan wajumbe che ng'ering'en, ako chetoretech, Uasin Gishu kemoche kebwa wajumbe somok. Nebo South, East ak North ko atinye. Ak keba regionals chebo ng'alekab senators ak governor. So otherwise, Arap Keter unatetea. Kongoi kabisa. Kongoi, kongoi Francis. Yes, ngokoi biik somok kityo eng nwokindo kityo, Solomon, yeku tayari, onam Solomon, si yeku tayari chi kobek nyo kora. Kine Weldon nyo, yes, chamgei. Chamgei. Amache simautie mheshimiwa ko tarik 14, 21 ketochin ngoro biik Arap Gogo. Okay. Kongoi. Aya. Asomani ako kakisir karon kamonenta. Asomani kale ng'ololdochi nemoto, ng'ololdochi nematinye imanda, ak ng'ololdochi nememuchi. Amache amwochi Evans matkoyoktun governor amu shida netinye biik, amwa chi kole ng'wonindo netinye Arap Keter sire ng'wonindo netinye biik iman kabisa ground. Sire ng'wonindo biik buch. Nebo ra nguno akot karon kowoktos abutanik chebo lakwet kuru buch. Kialdae bandek siling 50. Kialdae tuguk, kialdae chego siling 30. Ak kialdae tuguk alak eng olin. Kimeche kemwaun Arap Keter. Akot Joseph ko kialda tuguk kwo Misri. Makimeche ra kealde. Iker akot biik cheking'olng'ol tugul, akot chekibendoti akot Jesu Kristo, ko kimakomache kingolen komwa chi ng'olyo. Kikibungchi ng'weny. Sikobit sikobit kesor. Aya. Kongoi. Aya. Aya, kongoi Solomon. Kongoi. Kongoi, kongoi. Kakochi Wubi koit somane, kakochi chito nebekyin 027, chamgei. Yes. Chamgei. Oh, kikole kibwit. Oi, kakekasin anyun, kakibet eng yu kidogo, yes. Kongoi, kongoi. Chon kong'alal alak kobo Siska, chang chebo Siska, mi che kong'alal en radio ne kitor koiwai ketesyin Siska mbishe, ko chon ikose ng'alale. Kongoi, itinye MP nebo Kalenjin, nebo Nandi inegei. Ak amache amwa kouni. Ng'alekab kimwa ng'alechu tugul kikoyak kou kokoborye ng'alek tugul. Amache kityo. Kikong'alal ak inye kotolen makach ng'alechu bo Mau. Amun ng'alekab Mau, ko chito nekibo kouni ko deputy president. Kibo kole biik komande. Ko kialelen kora, tebakach korok ketakate ng'alechu. Ara keri, konam boriet en Chemelil, kebel korik. Konyo Njoro, kebel korik. Ngeng'ololi nguno kokibal korik 200 en komosta nekikuren Motosiek. En Transmara. Ne kii, mongen serikali, kokiker amut en Nation TV. Kokinde ng'alek chekoking'alale. Chechu ko kura chebo Kalenjin koba yuno, moche, yani moche kura. Mekole kokimoche keon, moche kebut kura. Atebenen mheshimiwa kit agenge, amoche kityo wolwon kityo agenge. Kesini king'u, kwakas kele koba kora makoraek, koba High Court. Barak oli, Supreme Court. Kora ko bichon kora ko chesiret ne kong'et koibu ngokiet. Arwetab ngokiet. Ko roro ko bichono. Muted. Bichon ko konda agenge, chesirendo konda agenge. Ko ngot kingalyangat, ko mekokere ta. So, kotanyo nebo Kalenjin ko nonito, nan ateben kityo ng'olyot agenge ng'alechu bo kong'alal deputy president. Okay. Kimi Jubilee. Komi akine deputy Jubilee. Ko tikto kono Raila anyun Jubilee, amu Jubilee tindoi chamainyi tugul nebo ODM, o Raila, ako tindoi nebo NASA. Koting'te kono any ng'alechuton ine unu emwa man kemwa en watiswa mambo. Kongoi. Aya, nan atare ng'alekab wajumbe chekibo Kapchoo. Amoche isomonwech lisit ile kibo Kalenjin chekisopoten ko ng'o, ng'o, ng'o. Okay. Chebo state chekinambai che ko ng'o. Isome mwa ng'alekab bandek kora, pongezi en ng'alekab bandek, kokinam kele bandek chematasomonyi. Kongoi, chief, kongoi. 20 kora, 26. Chemoche kole kobolcho kole makiliponchi, ko choton kokile kiibe hewani, maib borotwek. Nibuch pongezi. Kongoi. Aya, turaiti. Kongoi, kongoi. Kongoi, chief. Kongoi. Kongoi. Usitatizike.